TOKİ bölgesinde yer alan Sent Pazar Yeri ile bölge halkının büyük bir eksikliğinin giderildiğini hatırlatan Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç, TOKİ bölgesindeki Demokrasi Parkı'nın bulunduğu alanda çukur bir yer bulunmaktaydı. Bu çukur alanın daha görsel olarak değerlendirilmesi ve parkın genel bütünlüğünün sağlanması açısından yeni bir proje hazırlandı ve bu alana yapay bir suni şelale yapılmasına karar verildi. Böylece hem estetik bir görüntü hem de parkın geneline yeni bir görsel zenginlik katılmış olacaktır. Bölge halkına hayırlı olsun dedi. Melikgazi Belediyesi tarafından TOKİ bölgesine yapılacak olan parkın çok amaçlı ve çok işlevsel olduğunu hatırlatan Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç, TOKİ pazar yerinin yanında yer alan Demokrasi Parkı'nın yapay şelalesinin bu yıl içerisinde tamamlanacağını sözlerine ekledi.